Былгары шиктер мен тондар жәрменкесі өтуде. Шымкенттегі Әл-Фараби сауда үйінде Ресейдің Пятигорск қаласында тігілген бұлғын терісінен бағалы тондардың кең таңдауы. Жаңа түсімдегі тауарлардың бағасы қалтаға қонымды. Сапасында мін жоқ. Ал тауарларға жеңілдіктер бар. Тіпті банк арқылы бөліп төлеуге де болады. Тақырыпты тілші тарқатады. Жәрменкеде тонның түр түрі бар, жасқа да жасамысқа да таңдау кең. Көңіл қаласа ішектердің сан алуан түр түсі де осында. Мұнда қара күзең, мутон, бұлғын, түлкі, қара көл, елтірісі тондары бар. Бағасы 200 мың теңгеден басталады. Мінсіз сапаға жауаптылар, жергілікті тұрғындарға мол мүмкіндіктер мен жеңілдіктер қарастырып отыр. Цены у нас приемлемые. Бізде тондардың бағасы қол жетімді, тауарларымызда сапалы арнайы құжаттары мен сертификаттары бар. Сондай-ақ тағы бір жеңілдік 24 айға бөліп төлеуге болады. Егер де бір тон сатып алсаңыз, сыйлыққа пальто береміз. Тағы бір айта кетерлігі, тәуелсіздік қарсаңында әсіресе 16 желтоқсан күні өте көп жеңілдіктер жасамақпыз. Жәрменкеге келіп, тондарды көріңіздер. Шымкенттік Дәулет Әбілдаев көптен беріздеген осы көрмеден тапты. Сатушылар берген кеңес өз таңдауымен ұштасып, тіпті жақындарына да сыйлықтар қарастырып жүр. Сөйтіп бір емес екі бірдей шықты сатып алуға бекінді. Бүгін осы көрмеге келіп жатырмын, барлық курткаларды көріп шықтым. Өзіме ұнаған осы куртка болды. Өзіме ыңғайлы және жылы. Бағасы да тиімді, сапасы да өте жақсы. Одан бөлек тағы да әкеме де куртка алдым әлде. Үйдегілерге де алсам ба деген ой бар. Ресейдің Пятигорск қаласы қымбат бағалы аң терілерінен тігілген өнімдермен белгілі. Жәрменкеде тондардың барлық түрін табуға болады. Ең бастысы ұнатқан шіктердің өлшемдері де бар. Ет жеңділер де мұнда өзіне қажетісін қиналмай таба алады. Бірақ уақыт шектеулі, көрме желтоқсанның 22-сіне дейін ғана жалғасады. Сіз баратын жер Темірлан тас жолындағы Әл-Фараби сауда үйінің төменгі қабатында. Айдана Қуанышқызы, Мұрат Адинаев, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.